Dai ni anhte 40 lang na anhte a hpung shawa hpawng, ndai hta, ya na zawn e na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw na aten lu ai majaw, shatsam ai, seng ang ai ni hpe mung, nachying wa kabu ai hku re, chyeju dum ai hku re. Nang ngai langai hku na mung, grai kabu ai hku re. Kaja nga yang e, dai hpawt, ndai kaw e, Chyum laika sharin na ngai n re. Anhte ya hte ndai kasa hpawng hta, kadai dai Chyum laika sharin na ngu ai hpe, anhte KBC rung na dap hpawn ya zuphpawng kaw e lata ai rai ma ai. Nang ya na zawn e ndai hpung shawa hpawng kaw gaw, htawra lai sai EC hpawng kaw e lata ai re. Dai shaloi dai ni dai hpawt ndai kaw e, sara kaba langai mi re. Rai gaw, dai sara gaw, hkrak i, ya dai ni hpawt ni, shanhte mung bungli grai law ai, Yangon de na re. Re majaw gaw, jahtum e, grai rai gaw, kadai sharin na, nga na EC zuphpawng kaw, anhte jawm tam ga ai. Re shaloi, ang sha dai aten hta, dai ting yang gaw, ngai dung ai aten ma ang. Re rai jang gaw, ndai EC myit su ni hpe e, n lu tam jang mung, ngai sharin na ngu na mung mai tsun ai, ngu ngai gaw tingnyang kaw na dai hku tsun dat ai. Re shaloi she, jahtum e gaw ngai hpang de ang wa hku re. Dai majaw ngu mayu gaw, dai hpawt sara kapa re, rai timung, nye myit hta lu kapa ai mung i, Karai Kasang a chyeju langai rai nga ai, ngu na hkam la hku re. Rai gaw, dai hpawt anhte aten mung, ya 2004 i 14 jan rai na re. Rai gaw, grai wa ndai Chyum laika hti ai hku gaw n rai sai. Rai gaw, anhte ndai ya, anhte a hpung shawa hpawng ndai 40 lang, anhte langai lang kaw na hpawng wa i, ya dai ni gaw 40 lang. Moi de gaw ndai masum ning hta kalang nga kun a galaw ma a ta? Hkawng ning hta kalang, i masum ning hta kalang. Ya ndai hpang daw de gaw anhte ndai mali ning hta kalang. Hpa mi rai rai, anhte galaw wa ndai hpung shawa hpawng 40 lang rai sai re. Anhte chye hte maren ndai 40 ngu ai gaw, ya dai ni anhte lang ai Chyum laika buk hta, Karai Kasang gaw lak lak lai lai ndai hpe e shi jai lang ai. Kanan hkum hpe yu ai hku gaw n re i? Rai timung, ndai Chyum laika hta 40 ngu ai tsawmra mi law ai. Rai gaw, ndai 40, ndai ni Chyum laika kaw na 40 ni hpe yu ai shaloi, lama ma lak lai wa ai. Lama ma galaw na sai nga jang, Karai Kasang ndai hpe jai lang ai. 40, 40, 40. Rai gaw, dai ni anhte ndai, anhte a hpung shawa hpawng ndai mung 40 lang lak lai na re ngu kam ai. Ang sha ndai kaw langai mi gaw, lai sai ten hta, anhte hpunau ni shada myit n pyaw hpa lamang mabyin, i ndai Munyin kaw e byin lai wa mung, ya dai ning gaw 50 ning wa hpring ai nga lam na lu ai. Dai jawng ngu saga i. Rai gaw, ndai Chyum laika hta yu ai shaloi, ya tsun ai hte maren Karai Kasang gaw, laklak lai lai mabyin ni hpe 40, 40 alang lang jai lang ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai 40 de Chyum laika na hpe ngai mai byin ai made, kahkyin da hku re, shawng daw hta dai 40 hte seng ai lam ni hpe, anhte chye chyalu rai nga ai ni hpe htawng madun mat wa mayu hku re. Shawng nnan dai 40 Chyum laika kaw na hpa baw lam hpe shawng madun mayu ta ngu yang, Mahte laika daw ba 4, daw ji 1 kaw na 11 lapran kaw rawng ai, Madu Yesu Hkristu a gunglau hkrum ai 40 a tup, Yesu Hkristu gaw ndai dinghta mungkan ntsa hta masum ning sasana sa galaw ai. Dai shi a sasana hpang na shaloi, 40 a tup nam de a gunglau hkrum ai, Satan wa ai, amyu myu a gunglau ai. Nambat langai lusha hte seng nna, 40 ya lusha gam ai, n lu n sha, kawsi taw nga ai. Re ten hta, ndai lungtawng hpe muk shatai nna, sha u, nang Karai Kasang a kasha n re i? Grai kawsi taw nga. Rai tim, Yesu gaw dai hku n di ai. Masha gaw muk hte sha asak hkrung lu ai n re. Bai na langai mi gaw, ndai Karai Kasang a kasha ngu ai, ndai Karai Kasang gaw yawng hpe mai byin ai ngu ai, ndai hpe chyam ai ga rai nga, nang dai nawku jawng njun kaw na taw, kalang ta gumhtawn u, lamu kasa ni nang hpe sap pawn la na mara ai. Makam masham hte seng nna, Karai Kasang hpe ndai kamsham ai lam ndai hpe ga baw shatut nna, sa gunglau ai. Bai na langai mi gaw arawng pa wa, ndai mungkan hpe madun rai nna, nang ngai hpe nawku dingnyawm u. Rai yang, nang mu ai hte maren, ndai mahkra nang hpe jaw na. Arawng aya i, sutgan, ndai masa lam i, ndai lam masum, ndai kaba hte Madu Yesu hpe sa gunglau ai hku re. Ndai zawn na gunglau hkrum ai ahkying aten hta, Yesu gaw grai kawsi hpang gara nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, shi grai rai na kyin ai, grai yak ai, hpa n chye sha, hpa n chye lu, yak taw nga ai aten rai nga. Satan gaw dai hpe chye nga ai, yak jang sa gunglau ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte yak nga ga ai re, yak nga ga ai. Yak ai ten hta, madung gaw lusha lu jang rai sai, i? Bungli n lu ai ten hta, bungli lama ma lu yang rai sai, hpa rai timung galaw na, yak ai aten hta, myit htum myit chyum re aten hta, masha gaw gunglau loi nga ai. Ya dai ni, anhte grai yak ai. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai hpe dang manga lu ai re. 40 ya tup, ndai ngut rai nna, ndai Satan a gunglau ndai hpe shi dang manga lu rai nna, ndai dinghta mungkan na shi a sasana hpe shi hpang mat wa ai. 40 ya wenyi n-gun lagaw la ai, wenyi makam masham hte seng nna, wenyi gang bang la ga rai nga, 40 ya. Anhte ndai hpe yu rai nna, sharin hpawng ni, nhtoi 40 ya, sape shalat, i sharin hpawng ni anhte galaw ai. Lai sai 100 ning jaw poi shaloi a masat masa hku na, 3 ning 300 sasana, anhte KBC nawku hpung ni dai galaw wa i, mungkan she ne gara mat hkra re. Ndai sasana garai n rawt shi shaloi mung, nhtoi 40 ya tup, nawng nang Chyum jawng kaw e, makam masham wenyi gang bang la ai da. Masha 300, 40 ya tup, Chyum laika sharin la ai, 40 ya dai ngut rai nna, sasana rawt ai, mungkan she gara mat ai hku re. Karai Kasang gaw ndai 40 ya, ndai hpe yu ai shaloi, ndai Chyum laika hta yu ai shaloi, wenyi makam masham hte seng ai lam hta mung, ndai hpe jai lang nga ai. Anhte dai ni 40 lang na, hpung shawa hpawng, ndai ngut jang anhte laklai na re i, anhte a makam masham ninghkam mi de rai ra na re, ngu nna shawng nnan n-gun jaw mayu hku re. Bai na langai mi gaw, Chyum laika hta ndai Karai Kasang gaw ndai 40 ya ngu hpe hkyen lajang ai lam hta, shi jai lang ai lam hpe mu lu ai hku re. Preparation, lama ma shi galaw na sai nga shaloi, 40 anhte Mawshe, ndai tara kanu shi Sina bum kaw la ai, nhtoi 40 ya tup, dai Sina bum ntsa de, shi a masha ni gaw, ndai wa si sai kun, nhtoi 40 ya n lu n sha wa rawng mat ai gaw, n rai na sai. Anhte kaga ningbaw tam nna she mi na Egutu mung de bai nhtang saga. Mawshe 40 ya Sina bum de wa rawng mat ai majaw, dumsu sumla i, du sat ai sumla ni shanhte galaw la rai na, dai hpe she naw taw nga ma ai da, Mawshe yu wa yang. Sina bum de 40 ya hpa baw wa galaw ta? Ndai tara kanu shi, ndai tara kanu shi gaw Israela amyu masha hpe dinghta mungkan ntsa hta amyu langai ngu nna shabyin dat ai, sharin dat ai sara re da. Anhte kasa Pawlu gaw ndai ga tsun ai, anhte hpe sharin ai sara, ndai jep ai tara, ndai tara kata hta nga nna Israela ni dai ni, lani hte lani i, ya dai ni, ndai daram shanhte kunghpan wa ai. Ndai tara la ai shaloi, nhtoi 40 ya tup rai nga ai. Israela a matu ahkyak ai lam shabyin dat na matu Karai Kasang gaw, ndai nhtoi 40 ya ndai jai lang ai lam hpe mu lu ai hku re. Amyu langai tai wa na ngu ai lam hta i, mu mada lu ai hku re. Na ya ndai gaw Mawshe ngu hte maren, Mawshe a aprat asak, 120 ning gaw shi n nga mat ai, si mat ai. Shi a asak, 120 ning. Dai hta Mawshe a aprat asak ndai 120 ning hpe mung, 40 40 re numdaw masum, Karai Kasang gaw hkyen ai lam hpe mu lu ai hku re. Shawng na 40 numdaw, htaw Hparaw a na hkawhkam, Hparaw hkawhkam wang gaw shi nga kaba i, hka kaw na dai Hparaw a shayi sha sa hta la re kaw na 40 ning tup, dai Hparaw hkawhkam wang gaw nga kaba. Dai gaw nga na sharin la ra lam ni, hkawhkam kasha langai hku na shi machye machyang hpaji ni dai gaw sharin la. Nambat lahkawng ngu na shi a 40 ning numdaw gaw, Midian mung gaw, shi a mayu ga rai nga, Midian mung gaw. Egutu kaw na shi masha sat hkrup rai na, hkrit na hprawng mat wa i, rai yang dai Midian mung de du, dai gaw dinghku de, kashu kasha lu, dai kaw Karai Kasang shi kaw sa sai. Midian mung hta 40 ning wa nga shaloi, Mawshe gaw Karai Kasang hte hkrum ai. Karai Kasang gaw shi hpe htaw, mayam yam nga ai Israela amyu masha ni hpe sa hkye la na matu, shi hpe dai Midian mung kaw shatsam ai. Dai kaw shi hpe wenyi makam masham, power n-gun, Midian mung hta Karai Kasang gaw Mawshe hpe dai bang ya. Mawshe gaw grai n gwi ai i, 40 lang ning dang ai. Mawshe gaw 40 lang ning dang ai. N gwi sa ai. Rai tim, Karai Kasang gaw mauhpa lamik kumla shi hpe madun ai. Re shaloi Mawshe a myit masin hta ngang ngang kang kang. Dai pyi naw gaw Mawshe gaw n gwi shi ai. Ngai hpe kadai shangun dat ai ngu nna Htawra ni hkap san yang, ngai kaning ngu htan na rai ta? Mawshe mung lu le, nang kadai re ngu ai n gwi san ai. Israela masha ni ngai hpe, nang hpe kadai e shangun dat ai ngu na Htawra ni hkap san yang, ngai kaning ngu htan na rai ta? Kaja nga shi san mayu rai nga, nang kadai rai? Rai tim, Karai Kasang gaw chye nga ai. Ngai rai nga hte maren, ngai ngu ai wa, I am who I am. Ndai wa shangun dat ai lam sa tsun u. Mawshe sa mat. Midian mung kaw 40 ning makam masham gang bang la sai re, wenyi n-gun atsam gang bang la lam rai nga ai. Jahtum na 40 ning numdaw gaw, Hkanan hkrun lam kaw, Hkanan hkrun lam. Hkanan mung de shang lu na matu Mawshe gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe Hkanan hkrun lam woi hkawm sai. Ndai hkrun lam hta shanhte majan gasat ai. Na Karai Kasang a matsun maroi ga, na Karai Kasang a hpung shingkang, na Karai Kasang ngu ai kaning re re ngu ai lam hpe mu ai. Sumwi shadaw, wan shadaw, lapu achye hkrum ai, Karai Kasang a atsam ni, ndai hkrun lam hta, ndai Israela hpe madun ai. Ndai hkyen lajang ai, Htawra Hkanan mung de du ai shaloi, dai mungdan hpe shanhte wa zing la ra re ai majaw gaw, ndai 40 ning Hkanan hkrun lam hta Karai Kasang gaw hkyen lajang ai lam dai galaw sai re. Jahtum e Mawshe gaw asak 120 ning hta n nga mat sai. Mawshe a asak aprat ndai 40 numdaw masum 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 re ndai, anhte Kasa laika daw kaba 7, daw kaji 23, 30, 36, ndai gaw mu lu ai hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai 40 ngu ai hpe shi a magam bungli hkyen lajang ai lam hta mung la nga ai, ngu ai, ndai Chyum laika hta mu lu ai hku re. Bai na gara kaw naw rai ta nga shaloi, Bu Hkum laika daw ba 13, daw kaji 25, Hkanan mung de kyin yu dat ai, ndai kyin yu sa yu ai ni nhtoi 40 ya tup, Hkanan mung hpe yawng kyin yu sa yu. Ndai kyin yu nga jang e, ndai Yawshu ma kyin yu dat ai i, shi aten hta. Ya dai ni mungkan ntsa hta, ndai kyin yu hpaji, ndai Israela ni grai kung ai. Mungkan ting na, mungkan ting na gaw n re i, dai, ya dai ni ndai prat nnan daw de, dai de ndai kyin yu hpaji ni, mungdan asuya hku na dat rai na, sa sharin hkam la ai mungdan ni nga ai. Ya dai na majan gaw, ya dai ni na shanhte na ndai Israel kyin yu ni, Moses group i ndai ni, Shanhte a hpyen ni gara shani hpa baw galaw ai, gara gawk kaw re ai, yawng lu kyin yu ai, kalang ta dai kaw, hten ngu mayu gaw, ndai ni moi kaw na ndai kyin yu hpaji, yang dai Hkanan mung hpe kyin yu yu shaloi 40 ya re da, nhtoi 40 ya, hkyen lajang ai. Hkanan mung de shang ra re majaw gaw, 40 ya tup, Karai Kasang gaw hkyen lajang ai re. Dai ni anhte hpe 40 lang, hpung shawa hpawng, Karai Kasang gaw anhte hpe hkyen lajang ai. Ya ndai gaw langai mi wa tsun shalawm na lam hpa baw nga ta, ngu yang e, Madu Yesu bai hkrung rawt nna nhtoi 40 ya tup, shi a sape ni hte sang nga ai. Mi shi a sasana hpang na shaloi ma 40 ya tup, wenyi gang bang la ai, bai hkrung rawt ai lamu ntsa de garai n lung wa shi yang, ndai dinghta mungkan ntsa hta 40 ya tup bai nga, nnan hpang ai shaloi 40 ya, hpung dim ai shaloi 40 ya, hpung dim ai shaloi na 40 ya gaw, 13 ning tup sasana galaw da lam hpe shangang shakang ai. Ndai gaw teng ai yaw, ung ang taw nga ai, shi a sape ni, gaw hkrung rawt na kun? Hkrung rawt na nga i, shi htet da ai, gaw rai na kun? Yesu n hkrung rawt yang gaw, anhte manghkang rai sai. Yesu hpe sat ai ni hpe kalang lang anhte mara shagun ai, n re, Yesu gaw si nan si ra ai. Hpa majaw bai hkrung rawt dan ra gaw, n si yang gaw, gara hku hkrung rawt dan na, bai hkrung rawt rai nna, nhtoi 40 ya tup, mi shi galaw da ai shi a sasana amu magam bungli hpe shangang shakang ai. Ngai tsun ai lam ni mahkra gaw, kaja nan i ndai teng teng re. Ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw langai mi gaw, wudang ntsa hta 2040 re da, noi da ai aten, 40 ngut ai hpang she shi nsa hti ai nga. Karai Kasang gaw ndai 40 ngu ai hpe e, ndai hku jai lang ai lam, ndai Chyum laika hta e mu lu ai hku re, hkyen lajang ai. Hkrung rawt na 40 ya tup shi a sape ni hpe sharin shaga ga rai nga, mungkan a sasana de sa na matu, Madu Yesu gaw shi sape ni hpe nhtoi 40 ya tup shangang shakang ai lam rai nga ai. Dai majaw Chyum laika hta yu yang, ndai 40 gaw hkyen lajang ai lam hte seng ai kaw mung i Karai Kasang gaw jai lang nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai hku re. Nnan langai mi gaw kaning re aten hta jai lang a ta ngu yang e, jeyang ai, ari jaw ai, the judgment. Nambat langai gaw hpa baw ta ngu yang e, anhte chye sai hte maren, sha-u ing ai, mungkan ndai hka hte kashin kau ai, 40 ya tup i Noa aten hta jeyang ai, mungkan ndai maru marang rai mat ai, n teng n man ai, n tara ai, dip lu dip sha ai, matsat shabat, n jaw sai, nnan kaw na atsai awai i kashin kau ai, nhtoi 40 ya tup, 40 na marang htu ai. Mungkan ndai 40 ya tup i sha-u ing ai, jeyang ai lam hta jai lang nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Kashin kau na ningnan bai, ninggam langai mi de shatsaw dat i, mungkan ndai hpe kalang mi bai ningnan bai shabyin dat ai, mi na dingsa ni mahkra, i, kashin kau. Nan langai gaw, jeyang ai ngu lam hta, kaning re hta bai mu ta, nga yang e. Bu Hkawm laika daw ba 14 daw kaji 33 kaw na 35 lapran hta, Israela amyu masha ni Hkanan hkrun lam, 40 ning tup, i anhte chye sai. 40 ning tup. Ndai 40 ning tup ndai ni hkawm ai ndai, kaja nga yang, htaw shi a dan tawk lam nga a ta? Shortcut i nga ai ta? Rai tim, Karai Kasang gaw dai hku n, dai hku, maga mi hku na she 40 ning tup, da sang Karai Kasang gaw hkawm shangun ai. Hpa majaw ta? Ndai ni Karai Kasang hpe n gawn sawn di ai, Karai Kasang hpe n kam ai. Gaw rai kun, gaw rai kun ngu na ung ang ai, myit hta ngang ngang kang kang i, n-gup kaw na Karai Kasang nga tim, kaja nan myit de kraw dung hta hkrak n re ai, alang lang ndai ni n da ai. Dai majaw Karai Kasang gaw jeyang ai hku nna, 40 ning tup i, ndai Bu Hkawm laika daw ba 14 daw kaji 33 hte 35 ndai hpe hti yu yang e, anhte mu lu ai hku re. Aput ai, amyu myu nga aput ai. Israel, rai nga ne, Egutu mung de bai nhtang wa saga i, amyu myu, ndai ni aput ai hpe hti yu yang, kaja nan pawt na zawn nga re i, n di n da nga aput ai, aput ai. Egutu mung gaw lup ra n nga majaw, anhte ndai nam mali gaw htaw kaw langai, le kaw langai rai na, si mat mu ga ngu na nang ndai de woi sa i, na pawt nan nga i, amyu myu nga. Karai Kasang gaw ndai hpe n ra ai majaw, shanhte hpe jeyang ai hku nna, 40 ning tup nam kata hta e hkawm shangun ai. Dai hku rai nna, aput angun re ni hpe Hkanan mung de n jashawn sai. Asak 20 ning a lawu na ni hpe chyu sha she, Hkanan mung de jashawn ai, nga i. Mi na aput angun re ni gaw, htaw kaw langai, le kaw langai kaja nan, shanhte tsun ai hte maren, lam kaw si da, si ngam, i. Rai 20 ning na lawu na ni chyu sha she, ndai ni hpe chyu sha she, jashawn ai nga jang gaw, ndai ni gaw, lam lapran kaw shangai ai ni rai na hku rai nga. Shanhte lam kaw 40 ning hkawm ai nga jang gaw, 20 ning hkawm ngut ai hpang e shangai ai ni chyu sha she, wa shang ai hku ang nga i. Ndai hta e, 20 ning jan ai marai lahkawng lawm ai i, Hkaleb hte Yawshu. Ndai lahkawng chyu sha she, 20 ning, oi rai nga, 20 ning ndai jan ai rai timung e, ndai yan hpe gaw htaw de jashawn dat ai. Hpa majaw nga ndai nnan rai ra ai, mi na ni gaw, ndai Karai Kasang hpe ndai ung ang ai aput angun re, dai majaw Karai Kasang gaw jeyang ai i. Nnan langai mi gaw htaw ra Hkanan mung de gaw asan re ni wa shang ra. Ndai ni wa kabye dat ai hte dai Hkanan mung gaw Holy Land ngu ai. Ya dai ni anhte dai mungkan ting Holy Land, chyoi pra ai lamu ga ngu tsun ai. Hkanan mung gaw maru marang re lamu ga, matsat shabat re lamu ga, chyoi pra ai lamu ga tai ra ai re majaw gaw, asan re ni hpe Karai Kasang gaw dai Hkanan mung de jashawn dat ai. Ndai Hkaleb hte Yawshu gaw Karai Kasang hpe kam ai. Dai majaw shan yan hpe gaw 20 ning jan timung, jashawn dat ai. Ngam ai hte hpe gaw jeyang ai hku na i, n jashawn sai. Ya ndai gaw Hkaleb Yawshu nga jang, ndai gaw langai mi ang nna, ndai yan gaw shiga kaja wa tsun ai. Shiga kaja. Ngam ai ni gaw shiga jahten, Tadinma. Ndai teng ai shiga wa tsun ai yan hpe Hkanan mung de jashawn dat sai. Shiga kaja hte seng na anhte, ndai Ga Shagawp laika daw ba 15, daw kaji 30, ndai gaw e, myit masin a n-gun re ta, shiga kaja. Ndai zawn e na, jeyang ai lam masa hku nna, Karai Kasang gaw 40 ning tup ndai Israela ni hpe e, nam mali hta hkawm shangun sai hku re. Nan langai mi gaw hpa baw ta ngu yang, 40 ngu ai hte seng na Chyum laika hta, 1 Samuela laika daw ba 17, daw kaji 16 kaw e, Israela ni hpe e, 40 ya tup, ndai Hpilisti hpyen du wa sa jahkrit ai, Dawi wa sat kau ai, hpyen du wa Goliat, jahpawt ndai kalang mi, shana maga de kalang mi, shani shagu sa nyin dan ai, i, sharaw rai yang gaw, sa jahkrit, nhtoi 40 ya tup re ta. Ndai Israela ni, ndai Karai Kasang hpe aput angun atsawm rai na n kam ai majaw, jeyang ai ngu ai i, masa hku nna, ndai mabyin byin ai hku re. Na jeyang ai ngu hta e, ndai langai mi hpa baw naw rai ta ngu yang e, myihtoi ndai Ezekiela, Tara Jahprang laika daw ba 25 daw kaji 2 kaw na 3 kaw e, ndai Karai Kasang gaw myihtoi ndai Ezekiela hpe e, awn de law, Ezekiela laika daw ba 4, daw kaji 4 kaw na 6 kaw, Israela mungdaw gaw lahta de, i, Yuda mungdaw gaw lawu de, shanhte mungdaw lahkawng garan mat ai. Re shaloi ndai Yuda mungdaw hta e, ndai Karai Kasang a na ru yak ai tsinyam, shanhte hpe sharin shaga na lam, jeyang na lam du wa na ngu ai hte seng nna, myihtoi Ezekiela hpe e, Karai Kasang gaw lama mi galaw shangun ai. Hpa rai ta ngu yang e, nhtoi 40 ya tup ndai hkum hpe n hkrem hku nna ning ngu na hkrawn da shangun ai ta? 40 ya tup. Lachyum gaw hpa baw ta ngu yang, Yuda mungdaw ni Karai Kasang a jeyang ai lam hpe hkrum na, nhtoi 40 ya tup dai myihtoi hpe n hkrem hku na hkrawn da shangun ai. Chyum laika hta ndai hku rai nna, Karai Kasang gaw jeyang na sai nga shaloi mung, ndai 40 ngu ai hpe jai lang ai lam mu lu ai hku re. Bai na langai mi gaw, ndai Tara Jahprang laika daw ba 25 daw kaji 2 hte 3 kaw, ari jaw na, chyeng dan, i, Myen ga hku nga yang, sang lang ai, ridam, ridam mung 40 lang kayat ai. Ndai Tara Jahprang laika gaw, daw ba 25, daw kaji 2 hte 3. N teng n man na i, rung kaw du wa ai amu, dai shaloi n jaw n ang ai wa hpe ridam hte jeyang na ngu na dawdan ai rai jang gaw, 40 lang kayat ai, jeyang ai. Dai ni anhte 40 lang na hpung shawa hpawng, gara hku rai na kun n chye ai. Hkyen lajang ai maga de rai na kun, jeyang ai maga de rai na kun? Nan langai mi gaw Chyum laika hta ndai 40 hte seng nna myit malai lu ai ngu ai. mabyin, i dai zawn re ni hta mung Karai Kasang gaw 40 ngu ai hpe jai lang ai lam mu lu ai hku re. Yona, Ninawe masha ni hpe Karai Kasang mungga sa htawn ai, nhtoi 40 ya mare makau kaw na yu nga ai da. Ndai ni gara hku kun? Ngai gat dat ai nli tum rai nga ndai Ninawe masha ni myit malai lu ai, Karai Kasang hpe kam wa. Gara hku kun ngu ai, i, ndai hte seng nna, nhtoi 40 ya, ndai Yona gaw dai hpe yu nga ai. Myit malai ai ngu ai lam hta mung Karai Kasang gaw ndai 40 ngu hpe jai lang nga ai, ngu na anhte, i, ndai Chyum laika hta e mu lu ai hku re. Rai na, kaning re lam hta naw rai a ta, ngu yang e, jahpring shatsup ai, shadik shatup ai, fulfillment, i, shangang shakang ai, ndai zawn re lam hta mung, Chyum laika hta yu ai shaloi, Karai Kasang gaw 40 ngu ai hpe lang ai hku re. Mi kalang mi tsun ai, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta 2040 noi da hkrum ai hpang e nsa hti ai nga, shadik shatup ai. Shi gaw si nan si ra, i, mi tsun sai hte maren, bai hkrung rawt ra gaw, n si jang, gara hku hkrung rawt na? Shadik shatup ai, i, 2040 noi da ai hpang e nsa hti ai, ngu ai gaw, ndai mung, si nan si ra ngu ai ndai Karai Kasang a shadik shatup ai lam langai mi rai nga ai. Rai na, bai hkrung rawt ai hpang e shi a sape ni hte 40 ya tup i sa nga ai ngu ai mi kalang tsun ai, ndai mung, shadik shatup ai lam rai nga. Nnan hpang ai shaloi 40 ya tup shi hkyen ai, shi a sasana ngut nna bai hkrung rawt re hpang e 40 ya tup i, shi a sape ni hpe shangang shakang ai, shi galaw wa ai magam bungli hpe shadik shatup ai lam rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw 40 ngu ai hpe ngang ngang kang kang shabyin ai lam i, shawng de tsun da ai lam ni hpe shadik shabyin dat ai, ngu ai ahkying aten hta mung ndai jai lang nga ai. Anhte ndai 40 lang na hpung shawa hpawng ngut ai hpang e, ndai Karai Kasang mai kaja lam anhte a ntsa hta e shadik shatup na matu rai nga ai. Ninggam langai mi de i shabyin dat na matu mung rai na re. Israela na shawng nnan na hkawhkam, hkawhkam Shawlu, ndai ni hkawhkam n lu ai, hkawhkam grai ra nga ai, Karai Kasang kaw hpyi ai, myit kaw na i, hkawhkam lu ai amyu grai tai mayu taw sai. Re ten hta ndai Karai Kasang kaw hpyi rai na, 1 Samuela laika daw ba 13 daw ji 1 kaw, Israela na shawng nnan na hkawhkam, hkawhkam Shawlu, hkawhkam tai ai shaloi shi asak gaw 40 ni. Ndai 1 Samuela laika daw ba 13 daw ji 1 hta yu yang, dai hku nga ka da. Anhte ya na anhte a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai a npawt nhpang i mahta ai ga baw, ndai Chyum daw ni hta, 1 Samuela laika daw ba 8, daw kaji 4 hte ndai 9, ndai Chyum daw langai mi lawm ai. Ndai gaw, Israela ni hkawhkam lu ai lam hpe ka da ai rai nga. Hkawhkam. Dai hkawhkam tai wa wa na asak tai shaloi, 40 ning. Ya ndai anhte Hkristu hte amyu mungdan ngu ai dai npu na mi tsun ai, Israela ni hkawhkam hpyi ai, Chyum daw rai nga. Dai ni anhte hkawhkam n lu ai. Shadik shatup ai. Hkawhkam lu wa shaloi dai hkawhkam a asak 40 ning, i Karai Kasang gaw ndai hku rai nna sha-ang da lam hpe mu lu ai hku re. Ya dai ni anhte shada anhte tsun ai i, anhte gaw hkawhkam amyu n re, du amyu re nga ai, du magam myit jasat, du amyu re, rai nga, anhte du, Lahpai du, Zawng-buk, hpa gaw hpa, i, du amyu rai nga, anhte du magam myit rawng ai ni re ngu na tinang tinang i tsun rai na anhte arawng la nga ga ai. Rai timung, anhte hkawhkam n lu ai, hkawhkam amyu n re. Ya nga masai sara kaba Doctor Hkyen Naw gaw ngai hpe hpa tsun a ta nga yang, maru ga, Lawng Waw ga hku ngai hpe tsun ai. Anhte amyu ni gaw da, naw re zuk, ngaw re zuk, ngaw re pe dali ta, myit n hkrum ai da, du law yang ga law ai da. Ya ndai ga tsun jang e, na naw n shang na n hten, rai timung, 40 lang na anhte KBC hpung shawa hpawng gaw laklai ai maga de anhte sa ra re majaw gaw, ngai kachyi mi tsun mayu ai. Yawng a matu myit ai majaw sha re, hpa ngu ai n re i? Ndai, anhte ndai mungkan hta e hkawhkam lu ai amyu hte hkawhkam n lu ai amyu a myit jasat shai nga ai. Anhte du amyu re majaw gaw, yak ai ga re, du amyu re majaw yak ai ga re. Rai yang, dai Chyum laika hta, ndai zawn de na, 40, 40, 40 ngu ai, i, ndai masa lam ni, dai Karai Kasang gaw jai lang nga ai hpe e mu lu ai. Ginchyum na tsun ga nga yang, dai Chyum laika na 40 gaw, lama ma ninggam, rai nga, laklai ai lama ma shabyin dat ai, ninggam langai mi de shatsaw dat ai, dai kaja ai mahtai langai mi hpe shabyin dat ai, ngu ai i, ndai lachyum ni mu lu ai hku re. Ya anhte ndai 40 lang na, anhte hpung shawa hpawng mung, dai de anhte rai ra na re. Chyum laika hta 40 gaw laklai ai re majaw gaw, anhte mung laklai wa na re ngu na mi na hku sha nga yang gaw, laklai na lam gaw n nga ai. Anhte kaji ai ten hta, mahkawn langai mi, Myen mahkawn, လုပ်ရဦးမယ် ထိုင်နေလို့တော့ ဘာမှဖြစ်မလာဘူး။ သွားရဦးမယ် ထိုင်နေလို့တော့ ခရီးရောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ 40 ngu ai gaw, Chyum laika hta laklai ai mabyin hpe Karai Kasang shabyin ai re majaw gaw, ndai KBC hpung shawa hpawng 40 lang ngut jang mung, shabyin wa na re ngu na myit mada let, anhte mi na hku sha rai yang gaw, mi na hku sha rai na re, laklai ai lam n nga ai. Laklai hkra anhte galaw ai kaw, Karai Kasang gaw shang lawm na re. Laklai ai maga de sa na nga jang gaw, anhte arang bang ra, arang lama ma bang ra. Arang bang yang e, anhte mahtai kaja hpa n pru ai. Mi na arang hte sha rai yang e, mi na daram sha anhte myit na, mi na hku sha rai, mi na hku sha rai nga i, laklai mayu jang gaw, laklai ai arang ngu ga. Rai yang e, arang ngu ai hpa baw rai na ta? 40 lang gaw laklai ra ai, dai de a matu arang gaw hpa baw rai na ta? Nambat langai, myit kachyi mi tsun ai, i, myit hkrum ra ai, myit hkrum ra, ndai gaw anhte a arang. Mi tsun ai, anhte du magam ni re, lai sai ten na, anhte du ni gade hkrik ai ngu ai anhte chye ai. Latsai hpun ngu gaw, dai du ni na matu galaw na, du ni si ai shaloi i, du u shatai na matu re da, latsai hpun. Dai latsai hpun sakran rai na i, mungdu wa si jang, dai hpe du u shatai ai. Dai kaga yu yu darat daroi ni dai latsai hpun hpe n mai sakran lang ai si ai shaloi, du ni na matu, dai daram hkrik ai. Si wa yang pyi naw gaw, lak lak lai lai, kaga ni hte n bung ai hku, latsai hpun. Ya tsun yang mai na kun, n mai na kun n chye, anhte htaw jaw bum lup ding lup ra gaw, class garan da, si wa yang pyi, anhte naw garan mayu ai. Hkrung ai shaloi hkum tsun sa, moi na anhte a du myit jasat rai nga, du myit rai nga dai, du magam myit. Ya ndai ga, mai tsun na kun, mai tsun na kun n chye ai dai, ngai myit yu yang dai, moi na du myit a majaw rai nga. Du ni si wa yang pyi dai myit myit ai, darat daroi ni hte n mam ting yang, du na yi hpe shawng mam sat ting ya ra. Du wa mam n ting shi yang dai darat daroi langai ngai, i mung masha langai mam ting jang n mai ai, shawa katut ai. Dam, namshan langai lu gap yang, magyi maga mi, dai du wa hpe shawng sa jaw ra. Du amyu gade reng ai ngu ai i, du magam myit. Dai zawn zawn e du grai law ai anhte. Shi mung hte mung, dai zawn zawn e du grai law ai, grai reng ai, gumshen ai. Rai jang she mi tsun ai, dai sara kaba hkyen naw tsun ai ga i, naw re zu, ngaw re zu, ngaw re pe dali ta, ngaw re ngaw ba hkyaw kai ne, naw re naw ba hkyaw kai a. Nang mung du, ngai mung du, ngai hpe hpa hkum sa tsun, ngai hpe order n jaw ra, ngai mung ngai, nang mung nang. Ndai myit jasat hte nga wa hku rai nga anhte amyu ni. Grau sawng ai langai mi gaw hpa baw ta ngu yang, dai du langai hte langai kanoi noi htum hkra ajat hkat ai amyu ni rai nga. Amyu langai hte langai kanoi noi htum hkra sat hkat ai, nat hkat ai. Dai labau tsun grai galu na re, anhte yawng chye ai. Kanoi noi htum hkra. Dai wa mi mahkawn ka ni mung anhte hpe masu ai. Labau ka ni mung anhte hpe jin bang ai. Myit hkrum mang rum let rau nga rau pra yu hkrat wa ai amyu ni re. Ga tsun ga la let rau nga rau pra yu hkrat wa ai amyu ni re. Mahkawn hku mung anhte hpe masu ai, labau hku mung anhte hpe masu ai. Kanoi noi htum hkra sat hkat nna nga wa ai amyu ni, Gara kaw myit hkrum ai? Dai du langai mi up hkang ai kata na, mung masha ni ga tsun ga la gaw nga nan hten. Rai tim, htawra maga gaw du langai mi up hkang ai mung naw nga ai. Dai gaiwang lahkawng na mung masha ni ga tsun ga la n nga ai. Sat hkat ai, nat hkat ai, atsat hkat ai. Myit hkrum na hkum tsun, kanoi noi htum hkra sat hkat nna yu hkrat wa amyu ni she re. Mahkawn gaw dai hku she ka ga. Ya, ndai tsun na, mara shagun ai gaw n re le i? Anhte kunhting na mahkawn gaw, ya na, ya na, anhte a kunhting, Dinggup Sara Mangkyi Hkawng Lum, shi mahkawn gaw, an nau ni, an nau ni ngu ai ga si grai law ai. Shi dum na re, shi dai ga si hpe grai lang ai, shi mahkawn hkan ai. Rai nga, an nau ni gaw re, rai timung, anhte myit n hkrum ai. Dai majaw, dai ni kaw na gaw, mahkawn ka yang mung, mahkawn sara ni myit yu na she ka mu. Labau ka ni mung myit yu na she ka mu. Nanhte hkawn ai hku, nanhte ka ai hku n re ngu ngai gaw dai hku mu ai. Jahku numshe a htawra maga de gaw n chye ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya dai ni du hkra ne myit hkrum, myit hkrum ngu nna gade tsun timung, myit n hkrum ai. Ndai gaw hpa majaw ai, anhte sai kaw nan myit hkrum ai ali n rawng ai. There is no unity seed in our blood. N rawng ai. Anhte sai kaw nan ndai n rawng wa ai. Ndai hpe kashin kau ga. Noa a ten hta Karai Kasang nhtoi 40 ya tup mungkan hpe kashin ai zawn, anhte a sai kaw rawng taw nga ai myit n hkrum mayu ai nli kashin kau saga. Kaning di na, myit yu na lam hpe tsun ai hku re. Anhte Chyum laika hta yu ai shaloi, 133 lang na Shakawn Kungdawn laika i, anhte yawng chye sai. Daw kaji 1 kaw na 3 hta, myit hkrum ai shara kaw she, ndai Karai Kasang a na shaman chyeju ngu ai du na re ngu ai. Dai hpe gaw hti dat ga le i? Aya. 133 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 1 kaw na 3, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwi pyaw nga a hka! Dai gaw baw kaw nna nhka mun du hkra, rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng a du hkawp du hkra, byawng hkrat ai jet ai namman hte, Hamun bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e, htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga mu ai. Karai Kasang a shaman ai lam hpe ndai gaw ga shadawn lahkawng matep da ai. Arun a baw ntsa gaw ru ai namman hte, htaw Hamun bum ntsa gaw hkrat ai mari, dai ga shadawn lahkawng hpe shaw nna ndai Chyum daw hpe kalang mi bai hti na, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwi pyaw nga a hka! Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw a jaw nga lu ai. Kaja nga yang gaw, ndai hku ka ra rai nga, rai tim, dai hpe ndai chye na u ga, ngu nna, Aron a baw ntsa kaw jaw ai namman ma, ndai gaw bang da ai. Harmon bum ntsa hta hkrat ai mari hpe ma, ndai gaw bang da ai. Mari hte ndai Aron hpe ndai hkinjawng shatai ai shaloi, shanhte Israela ni hkinjawng aya dang jang e dai namman ru jaw ai i, anointed, oil. Ndai lam ni shanhte grai chye na, Harmon bum ntsa na mari a akyu nga ai lam, ndai Israela ni grai rai na hkawn hkrang ai. Dai majaw ndai wa ga zawn lahkawng dai hpe matep da ai. Hkinjawng ngu ai gaw, makam masham hpe woi awn na matu i, ndai Karai Kasang e masat ai. Karai Kasang hte matut ya ai wa, shinggyim masha ni maga hku nna, htaw Karai Kasang hpe matut ya ai wa, myihtoi ngu gaw htaw Karai Kasang hku nna, anhte shinggyim masha ni de sa matut ai. Ya ndai hkinjawng Aron, Israela ni yawng hpe woi awn rai na, htaw Karai Kasang hpang de woi sa ai. Dai hpe Karai Kasang gaw namman ru jaw rai na, namman dai i, shi a palawng kaw na htaw, yungnu kaw na dai ga de, dai Israela amyu langai hpang langai de Karai Kasang namman dai ara rai na madi mat na matu, sutdu lanan laseng na, hkawte madi ra, ara sha madi mat ai. Ndai namman ru jaw lam hpe shanhte grai ndai Yehowa Karai Kasang a namman re, ndai chyeju ntsin re, Israela ni grai hkawn hkrang ai. Harmon bum ntsa kaw na mari, Harmon bum ngu gaw, maga mi de Asiria mungdan, maga mi de Lebanon, maga mi de Israel mungdan masum zup re dai jut kaw dung ai rai nga. Ya Israel mungdan sa ni gaw mu ai le i? Dai Harmon bum ntsa gaw, dai gaw, chye rai nga, dai Harmon bum gaw dai mungdan masum, shanhte maga maga dai seng ang ai i, mungdan ni madu ai nga. Dai gaw, dai gaw yu yang e, mari ni dai gaw mara taw nga, hkyen. Dai hkyen ni wa she, ya na zawn e na kahtet jang e, byawng ai. Byawng na bum kata de shang, na htaw bum lagaw kaw na she, htaw kaw na kachyi, le kaw na kachyi dai hka hpawk ni, dai pru wa rai na, dai hka ni mahkawng rai na Yawdan hka byin wa. Na Yawdan hka dai gaw htaw Galili nawng gaw lup, dai kaw na bai pru na Jumnawng gaw lup, Jumnawng kaw na gara de mung n pru sai. Hpa majaw Jumnawng gaw mungkan ting hta nem dik htum ai, sea level i, nem dik htum ai re majaw gaw, dai kaw na gara de n mai pru mat ai. Rai gaw, ndai Yawdan hka ndai, Galile nawng ndai, Jumnawng ndai, Harmon bum ntsa kaw na mari a majaw byin wa ai. Yawdan hka hpe mungdan ting, shanhte ndai kaw na lang ai. Hka gade n kaba ai i? Galile nawng, mungdan ting shanhte ndai hka hpe lang ai. Jumnawng, jum hkrai rai na re ngu na, lang n mai na re ngu na anhte shadu ai. N rai nga ndai ni, dai Jumnawng kaw na hkumpup, hkumpup du hkra, shanhte akyu jashawn ai. Hkumpup hpe la rai na ndai num ni chya ai arai ni, shanhte shapraw ai. Dai de sa ni hkumpup dai la rai na hkum ting, wuloi kasha zawn rai na hkumpup i, dai chya la, na hkying hkum mi dang dai hku nga, na Jumnawng gaw sa galui ngut jang, wora hka tsawm hte bai kashin kau. Jumnawng mung shi hte shi akyu nga, dai Jumnawng kaw na shanhte hpe gumhpraw grai tam ya. Harmon bum ntsa na mari, mungdan ting de lam amyu myu hku na latsit lali ai, hkai lu hkai sha ai, lu hka i amyu myu, mungdan ting, Harmon bum ntsa na mari a majaw, shanhte hka lu lang. Karai Kasang a chyeju mung ndai hku rai na re, Karai Kasang a shaman ai lam mung ndai hku rai na re, rai timung, myit hkrum ai shara kaw she, ndai gaw du wa na re, nga hku rai nga i, ndai latsa 33 lang na Shakawn Kungdawn laika hta tsun ai lam gaw. Tsawra ai nu wa ni, anhte a arang i, nambat langai ndai myit hkrum ra sai. 40 lang gaw laklai ai ninggam i, langai mi re ngu nna, anhte laklai ai arang n bang yang gaw, ndai Karai Kasang a chyeju anhte hte du na lam gaw n nga na re. Nnan langai gaw, anhte arang hpa baw ta ngu yang, arang gaw grai law ai, i, rai timung, ngai langai mi hpa baw hpe htawng madun mayu ta nga yang, anhte amyu hpe makawp maga na, amyu hpe hkang zing na, amyu n mat hkra, anhte galaw na, ndai anhte arang langai mi re. Hpa majaw ta nga yang, amyu ndai hpe hkang zing ai gaw, Karai Kasang a lata amu hpe matut na anhte galaw ai lam rai sai. Ya ndai amyu hpe hkang zing ra lam tsun jang e, nkau gaw allergic byin ai. Karai Kasang mungga gaw nhtawm ndai amyu sha lam amyu chyu tsun ai nga i, Chyum laika kaw na tsun mu nga, Chyum laika kaw na tsun nga ai, amyu ngu ai. Anhte chye hte maren ndai amyu ngu hpe Karai Kasang hpan da i, anhte Babela langchyi, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 11, Babela langchyi kaw na masha amyu ngu ai byin wa na matu Karai Kasang gaw hpang dat ai. Dai majaw anhte mung dai shani kaw na byin wa na sai, ngu pyi mai tsun ai i, anhte majoi shingra law, AD gade, BC gade i, anhte labau sara ni ka ai. Dai majaw Chyum laika hku gaw anhte mung dai Babela langchyi shani kaw na rai na sai. Dai majaw amyu ngu gaw Karai Kasang hpan da she re. Anhte Yerusalem mare moi na ndai hkawhkam Shawlumon galaw ai nawku htingnu hten mat ai. Dai hpang e ndai Zerubabela wa bai galaw ai. Dai hpe AD 70 hta Neru hkawhkam Yerusalem mare hpe wan nat ai kaw lawm mat ai. Dai lata, dai ni du hkra, mi na nawku htingra kaw, nawku htingnu n nga. Dai nawku jawng galaw na matu hkyen nga, shaning grai na sai i dai. AD 70 Yerusalem mare dai wan nat ai kaw, lama dai shaloi re ai rai yang gaw, hka ya dai ni gaw AD 2026 rai gaw, dai gaw nawku htingra, nawku jawng n nga i, gade ning rai na sai. Dai gaw bai gap na matu hkyen ai. Nawku jawng gap alu shanhte hpyi ai. Sa ai manam ni hpe, ya anhte ndai gaw nawku jawng gap i alu tam ai zawn, shanhte mung hkap hpyi ai. Lani mi na nhtoi hta anhte ndai gaw nawku jawng galaw na, dai shaloi mungkan ting na amyu ni, Karai Kasang hpan da amyu ni, ndai nawku jawng kaw sa nna Karai Kasang hpe nawku daw jau na re, nga shanhte dai hku galaw nga. Lewi ni nawku jawng gap alu hpyi nga, ya du hkra, sa manam ni hpe. Sa na sa bang ga, i, ngai gaw dai shaloi dollar 5 kun bang da. Ya na hkung a jaw gaw, hpa n dan ai le i? Amyu ngu ai, i, amyu ngu hpe tsun nga ai. Ndai Shakawn Kungdawn laika, 86 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 9 hta, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, nang hpan da ai amyu nga tsun ai. Karai Kasang e, nang hpan da ai amyu, amyu ni, amyu nlang hte, Madu Yesu Hkristu mung, shi a sape ni hpe sasana dat ai shaloi, amyu nlang hte kaw sa mu, To all nations. Amyu, Yesu mung amyu nga tsun nga. Dai majaw amyu ngu ai gaw, Chyum laika kaw na hpe tsun ai she re. Rai yang, ndai gaw, ndai Galati laika daw ba 3 daw ji 28 hta, Hkristu gaw num ngu n nga ai, la ngu n nga ai, Yuda ngu n nga ai, Heleni ngu n nga ai, mayam ngu n nga ai, mayam madu ngu n nga ai, ngu ai chyum daw i. Nkau gaw ndai amyu a lam tsun jang n ra ai ni gaw, ndai chyum daw hpe madi rai nna, Madu Yesu Hkristu hta amyu ngu ai n nga ai, nga tsun tsun rai ma ai. Yuda n nga ai, Heleni n nga ai ngu gaw dai, dai hpe ngu mayu ai n re. Yuda wa gaw mung Yesu Hkristu a kabu gara shiga mungga mai du kaba ai, Heleni wa gaw mung dai hte maren mai ai, num gaw mung dai Karai Kasang mungga mai du kaba ai zawn, la gaw mung, la gaw mai ai zawn, num gaw mung mai ai. Mayam madu wa gaw Karai Kasang mungga mai ai zawn, shi a mayam wa gaw mung mai ai, ngu ai lachyum she re. Amyu n nga ai ngu ai hpe tsun ai n re. Nat langai mi gaw Heleni hte Yuda, dai ten hta n ra ai, n ra hkat ai. Heleni gaw up hkang ai wa, Yuda gaw up hkang hkrum ai wa. Nna num hte la mung shanhte grai rai na ginhka ai num ni hpe gaw grai nyem ai hku tawn da ai. Dai majaw, mayam hte mayam madu hpe gaw hkum tsun u, gade daram shanhte ndai ginhka na ngu ai i? Heleni hte Yuda, Heleni ngu gaw Greek, mungkan ting gaw shanhte hpe Greek ngu na tsun ai. Shanhte Greek ga hku gaw, shanhte hkum shanhte Heleni ngu na, Helen ngu shamying la ai, Helen. Ndai Helen hpe i, ndai Sara kaba Hanson gaw Jinghpaw hku bai ka shaloi, Heleni nga di da ai. Shanhte na ga hku gaw Helen, shanhte hkum shanhte shamying ai. Mungkan ting gaw shanhte hpe Greek, ya ga shadawn, ya anhte maru ni, law, maru ga hku gaw, shanhte hkum shanhte law nga tsun ai. Rai timung, anhte kaga ni gaw maru ngu shamying ai. Dai hku rai nga, dai masa. Rai gaw, ndai Heleni wa gaw up hkang ai, Yuda wa gaw up hkang hkrum ai wa. Shan yan gaw hpyen. Dai majaw Yuda wa kaw sha ndai Yesu a mungga mai du ai n re, dai hpyen wa kaw mung du ra ai, ngu ai lachyum she re, amyu n nga ai, ngu ai hpe tsun ai n re, i, amyu n nga ngu hpe tsun ai n re. Dai majaw ndai amyu ngu ai ndai gaw, ndai Karai Kasang nan di da ai, shi nan hpan hpajang da ai, shi a lata amu kaba langai mi she re, ndai hpe anhte n mat hkra, ndai amyu ngu ai ndai tinang na amyu ndai rawt wa hkra, jat wa hkra, myi mu na na kunghpan wa hkra, anhte galaw ai ndai gaw, Karai Kasang ra ai magam bungli re. Amyu a lam ndai galaw ai wenyi lam n rawng ai, ngu na anhte nkau gaw dai hku tsun ai. N re. Karai Kasang ra ai bungli, amyu shagu hpe Karai Kasang e shangun da ai bungli re. Ya tsun nga, amyu hte seng ai magam bungli gaw anhte sha galaw n re, mungkan ntsa hta nga ai amyu ni mahkra ndai galaw ai. Miwa mung Miwa amyu n mat hkra shi galaw ai. Shi du ai mungdan hta Miwa ni jaw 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 rai na nga, shanhte na bung jawng, nawku jawng ngu ai dai galaw, shanhte kashu kasha ni hpe Miwa laika sharin, Miwa sat, Miwa htunghking ni sharin, amyu n mat hkra galaw. Dai hte maren gala mung, dai hte maren anhte ya dai ni anhte kaw, ndai kaw mu nga ai, kaga amyu ni, Sam ni, Myen ni, shi amyu n mat hkra, shanhte galaw. Rai kun, rai kun, dai shaning gaw, 1929 ning hta, Myanmar Amyu Ta Chyawng ngu ai hpaw ai. Dai shaloi kaw na hpaw ai dai ni du hkra rai nga, nanhte anhte yawng dai jawng kaw lung wa. Ya ndai prat na ma ni chyawm gaw, nkau gaw dai gaw n lung sai i? Dai jawng gaw hpa majaw hpaw a ta? De shawng kaw gaw, Inglik ni hpaw ai jawng, Inglik jawng. Rai dai gaw she ndai mungdan na i, ma ni jawng sa lung rai gaw, Inglik ga hkrai ga wa, Myen ga gaw mat wa, mying ni mung Inglik mying ni shamying wa, Myen htunghking, palawng ni gaw n kam hpun mat, netai hte kuk hte i, dai hku chyu rai mat. Rai jang, ndai salang ni gaw, anhte lani mi ndai Myen amyu ngu mat mat na tai ai. Anhte jawng anhte hpaw ra nga ai, ngu nna, dai shani kaw na Myanmar amyu ta jau ngu ai, hpaw hpang wa. Dai shani kaw na hpaw ai jawng ya dai ni du hkra rai nga. Anhte kaba ni yawng dai jawng kaw lung, anhte gaw ya dai ni gaw Myen jawng, Myen jawng ngu tsun. Ndai gaw Myen amyu n mat na matu galaw ai magam bungli rai nga. Karai Kasang ra ai ndai. Karai Kasang ra ai. Amyu shagu hpe ndai magam bungli, ndai galaw na matu Karai Kasang gaw shatsam da ai. Karai Kasang shatsam da ai. Ngai ya na zawn de na ang ai shaloi kalang lang tsun ai i, anhte gaw mat wa nga sai. Ya salang, anhte hta grau kaba i ndai salang ni shanhte tsun ai. Ya kaga hkan mung rai na re i, ngai langai mi na gaw, anhte mat wa ai ngu hte seng nna, moi gaw Myitkyina mare kata kaw, Zetit Zenit dut mari ai bungli, Jinghpaw ga hte sha re da. Dai gala wa mung Jinghpaw ga hte mari, Jinghpaw ga hte dut, Sam wa mung dai hte maren. Mare kata kaw ndai, wora ndau ai le i, ndai lama ma ndau ai, announcement i, announce, yaw saw le, dai di yang mung, mic hte i, loudspeaker hte, Jinghpaw ga hte ndau ai da. Myitkyina mare kaw, tu, Jinghpaw ga hte marawn. Yawng, chye na, Jinghpaw ga n chye na kadai n nga, Jinghpaw n re kaga ni mung yawng chye na ya, myu ting Jinghpaw ga ga. Kalang mi gaw dai, ya na, Myitkyina Ahtaka 1, Andaw Shin makau na dai Wanleng lam lawu kaw, Sam la hte gala la yan, ga law taw nga da. Myen ga hku, hpa gaw hpa ngu na n-gup hpring ai baw mung marawn, Myen ga hku ga law hkat taw nga. Hpang e gaw la dai yan wa she, Jinghpaw ga hte ga law shakre ai da. Myen ga hku ga law yang n-gun n lu ai. Jinghpaw ga hku i asham nga na ga law jang he, myit kaw mung wan, Jinghpaw ga hte marawn na ga law jang she, n-gun lu ai hku rai nga. Dai majaw moi gaw, dut mari ai hta hkum tsun, ga law yang pyi, Jinghpaw n re ni mung, Jinghpaw ga hku she ga law ma ai. Ya dai ni, Zetit Zenit kaw Jinghpaw ga n mai ga masai. Anhte mat wa nga ai. Anhte kaga i, anhte baw sang, anhte kaga mung, Lawng Aw, Lachik i, Zaiwa yawng maren rai nga, mat wa nga ai. AD 2000 ning hta ya nga masai sara kaba, Doctor Gam Seng She wa tsun ai da, nanhte ga ai Jinghpaw ga ngai n chye na masai. America kaw na wa, dai chyeju shakawn hpawng wa lawm ai ga rai nga i, nanhte ga ai Jinghpaw ga ngai n chye na masai, ngu wa tsun ai da. Shi gaw Jinghpaw ga ayan ga taw nga, Jinghpaw laika pyi shanhte galaw daram rai nga le i, tsun ga nga yang. Tawk gara hku n chye na, Jinghpaw ga ga nga le, Nanhte ga Jinghpaw ga gaw, Jinghpaw ga n re. Mau sa. Ya dai ni nanhte ga Jinghpaw ga n re, Jinghpaw ga n re da. Shan yu yang e, manang ni a ga hpe kalang ta direct lachyum dai gale la nna Jinghpaw hku tsun nga ma ai. Dai majaw dai gaw Jinghpaw ga n re. Ya ga shawng anhte nawku hpang wa na shaloi ndai tingnyang up, nawku hpawng ap akyu hpyi ai. Karai Kasang e, ndai nawku hpawng nnan hpang ai, nnan hpang ai kaw nna, ndai ka-ang ngut gre du hkra, nang anhte hte rau lawm nga ya rit, grai manu ai ga rai nga. Rai timung, moi de gaw dai n tsun ai. Dai gaw gara kaw na rai ta nga yang, ဘုရားသခင် ကျွန်တော် ကျွန်မတို့ကို အစအလယ်အဆုံး ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ ပါရှိတော်မူပါ။ အစအလယ်အဆုံး nnan ka-ang ngut gre du hkra, manang wa na ga rai nga, myit lawm hkum lawm. Ngai gaw Chyum laika gaw dai rawng kun, rawng kun gaw n chye, moi kaji yang gaw dai ga si n na ga, myit lawm hkum lawm rai nga, grai manu nga ai ndai. I, myit lawm hkum lawm. Dai gaw gara kaw na rai na? စိတ်ရောကိုယ်ပါ။ Ga dai hpe kalang ta direct in the translation, translate galaw nna lang ai. Grai naw nga na re. Jinghpaw ga gaw rai nga, rai timung, moi de anhte n ga ai word rai nga, anhte n lang ai word rai nga. Rai yang, anhte ga hpe moi na salang ni n chye na mat ai. Amyu mat wa ai ngu ai ndai, sai langai mi rai nga ndai. Amyu mat ai ngu hka yawng ai zawn re ta, n dum ai. Hka yawng ai zawn, gaw ngwi i, htaw, yawng gaw yawng nga. Dai majaw ndai amyu ndai makawp maga ndai gaw, ndai Karai Kasang ra ai magam bungli re. Ngai galoi ma ndai ga baw ang jang madi madun dun re langai mi nga ai. Mahte laika daw ba 5:6 hte Mahte 28:19. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe sasana shangun ai lam rai nga, sasana galaw mu nga tsun ai ga si. Wudang ntsa hta rai n du shi yang, kalang mi tsun ai, bai hkrung rawt ai hpang e, kalang mi tsun ai, shi sape ni hpe. Rai, wudang ntsa hta rai n du shi shaloi tsun ai gaw, Mahte laika daw ba 15, daw kaji 5 hte 6 kaw i, sasana sa mu, rai tim, tara maigan ni de hkum sa, Samari ni kaw pyi rai hkum sa, Yuda ni kaw nna mat mat ai ni, dam mat ai ni kaw shawng she sa mu, nga tsun ai. Shawng she ngu ai ga si lawm ai. Yuda ni kaw shawng she sa mu, tara maigan ni de grai hkum sa, Samari ni kaw pyi grai hkum sa, Yuda ni kaw shawng sa shangun ai, shi amyu kaw shawng sa shangun ai, amyu n mat na matu rai nga ai. Shi bai hkrung rawt nna bai tsun ai shaloi she, amyu baw shagu de sa mu, nga tsun ai. To all nations, i, dai hku nga tsun ai. Rai shawng nnan shangun ai shaloi gaw dai, Yuda ni kaw shawng sa shangun ai. Ndai gaw Madu Yesu a amyu hte seng ai bungli rai nga, Madu Yesu galaw ai amyu sha lam rai nga. Wora tara maigan ni chyawm ngu saga, Samari ni kaw pyi n sa shangun shi ai. Kaja nga ndai Samari gaw Israela sai daw sai jen rai nga. Shanhte amyu lakung 12 nga kaw na, lakung 10 gaw ndai Samari amyu masha tai mat ai. Amyu lakung 10, ndai Samari masha tai mat ai. Daw Assyria ni BC 722 kaw, ndai dingdung mungdaw i, ndai Israela mung, mungdaw lahkawng garan na, ndai dingdung de gaw amyu lakung 10 nga mat ai. Dingda daw, Yuda daw de gaw amyu lakung lahkawng, Yuda hte ndai Benyamin lakung sha, dingda daw de nga mai amyu lakung 10 gaw, daw dingdung daw de. Rai ndai dingdung na ni she, Assyria ni shanhte hpe sa rim woi mat ai, bawng dung ai. Anhte bawng dung ai hpe tsun jang malawng gaw, anhte ndai Babylon de bawng dung ai sha, anhte malawng i anhte dai tsun ai. Amyu lakung 10 gaw Assyria de bawng dung ai, BC 722 kaw. Re shaloi ndai ni hpe Samari ngu ai mare kaw wa tawn ai. Dai kaw nga ai masha ni hte sai kayau mat ai. Numla numya, gau ngwi gau ngwi, le hte le, dai hku nga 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 dai kaw. Rai jang she, dai kaw na shangai wa ni hpe Samaritan, dai mare mying hpe la rai nna, Samari masha nga tsun ai. Shanhte a sai daw sai chyen ni rai nga. Rai tim, Yesu gaw dai ni hte n sa shangun shi ai. Nang dai Yuda mungdaw i, dingda daw de na Yuda lakung hte ndai Benyamin lakung ni, ndai ni gaw sai n kayau, ndai ni gaw Babylon de bawng dung ai, ndai ni gaw shanhte grai laksan wa nga ai. Ndai manghkang mung shanhte lapran kaw nga ai i, ndai Samari hte Yuda grai mala hka mat ai, sai n jet mat ai nga na, shaning na na, dai majaw Yesu gaw ndai, ora kaja Samari maumwi shiga shadawn tsun ai. Ndai gaw Yuda hte ndai Samari bai htingram wa na matu, yaw shada majaw dai. Ngu jang e, ndai Samari numsha kaw Madu Yesu gaw hka sa hpyi lu ai. Yuda hte ndai Samari lapran na mala hka hpe bai htingram ai hku na Yesu gaw da sang dai hku di ai. Shi a sai daw sai chyen, Samari, rai tim, dai ni kaw pyi Yesu gaw sasana sa na matu rai hkum sa, Yuda ni kaw shawng sa u. Ndai hpe yu yang, Madu Yesu Hkristu mung amyu sha lam galaw nga ai. Ya dai ni anhte majoi mi, anhte galaw nga n re, Yesu galaw dan ai majaw, nambat langai Karai Kasang e amyu shagu hpe ndai magam bungli shatsam da majaw, anhte sha galaw n re, amyu shagu mahkra ndai galaw. Ndai galaw gaw ndai Karai Kasang a lata amu hpe hkan galaw ai she re. Tsawra ai nu wa ni, anhte ndai mi tsun ai 40 a mahtai byin pru wa na matu, ndai mung arang langai mi re, arang langai mi re. Nkau gaw, ndai amyu sha lam nga jang, mung masa re nga myit ai, mung masa n re, makam masham masa she re, Karai Kasang shangun ai amu she re, Karai Kasang shangun ai amu she re. Ndai hpe mung masa nga jang gaw, ndai gaw, mung masa re ngu nna n galaw ga nga jang gaw, ya dai ni anhte kashu kasha ni hpe jawng mung n sa shangun saga. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe myit su wa hkra, hpaji machye machyang chye wa hkra, anhte galaw nga, ndai nan amyu sha lam rai sai. Kaga lak lak lai lai n myit ra i, ndai nan rai sai. Amyu sha lam gaw mung masa re nga jang gaw, anhte kashu kasha ni hpe jawng mung n sa shangun saga. Ya dai ni jahtam gaw jawng lung yak ai hte, dai majaw ndai gaw, Yehowa Karai Kasang e nan shatsam ai amu bungli she re, ndai mung anhte a arang i laklai ai mahtai lu wa na matu, arang langai mi rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Nnan langai mi gaw, anhte a arang langai mi gaw, anhte sasana. Anhte KBC dai ni mying pru ai gaw, ngai yu yang gaw, ndai sasana galaw ai majaw re. Sasana galaw ai majaw, rai na masa nga, myit yu ga. Masum ning masum tsa galaw dat ai mungkan ting gara mat ai. Wa sasana, Yahkaing sasana, Sinpraw hkran sasana, ya ndai Sinna hkran sasana, Shinggyim nau na sasana, sasana ga baw amyu myu dat na ya dai ni du hkra anhte sasana galaw nga. Buga ginwang ni sasana ginra tam rai na anhte sasana galaw nga. Sasana galaw ai majaw anhte dai ni, Karai Kasang e mung anhte hpe jai lang ai rai na re. Nna masha myi maga hku yu yang mung, anhte ndai Myen mung atsang madang hta, anhte KBC gaw mying lu ai, hpa majaw ndai sasana galaw ai majaw, sasana galaw ai majaw. Hpa majaw nga yang, anhte kaw mung masha ni e sasana sa galaw nna, dai chye wa ai re majaw, dai hpe anhte bai garan kachyan ai rai nga. Amyu sha lam ndai galaw ngu gaw, sasana arang bang na matu she re. Ya Israela a lam hpe myit dat ai shaloi mung, ndai masa sha re. Nnan e Israela gaw amyu sha lam grai rai na galaw ai. Shanhte greng wa ai shani gaw, mungkan ting de shanhte sasana pru ai. Dai kaw na yawng hpe garan kachyan ai. Karai Kasang mung dai hku yaw shada i, kachyi mi kaw na galaw ai. Kachyi mi kaw na, Abraham langai kaw na hpang ai. Abraham gaw nat jaw, sumla naw ai re nga i, rai timung e, le hte le ndai Karai Kasang jai lang ai, shi amyu law wa ai, zaibru zawn, shagan zawn, numhpu zawn, shalaw na nga majaw gaw, lani hte lani law wa, nat jaw langai mi kaw na hpang ai. Nnan taw gaw, ndai ni gaw, ndai Karai Kasang ngu ai hpe shanhte grai madu da mayu ai. Rai tim, n re. Rai gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe amyu langai hku na shawng shagreng ai lam rai nga. Ndai ni greng sai nga shaloi she, Esaia laika daw ba 60 daw ji 1, rawt u, htoi u, nga tsun ai. Aga ndai gaw Abraham a aten hta mung n tsun ai, Mawshe aten hta mung n tsun ai. Ndai ni greng sai i, rai sai, myihtoi ni a aten hta she, rawt u, htoi u. Amyu sha lam galaw ai ngu gaw, ndai zawn e na sasana galaw na matu she re. Abraham hpe mung, mi kaw na gaw tsun da ai, na a marang e amyu nlang hte gumrin gumrat ai chyeju lu la na, ndai sasana rai nga, cross cultural mission ngu ai rai nga, ndai amyu nlang hte, yu, ndai gaw mung amyu nlang hte nga tsun ai, amyu. Dai majaw anhte amyu a magam bungli i amyu n mat hkra ndai galaw ai gaw, sasana galaw na matu re. Anhte kaw mung masha ni sa ai majaw i, anhte ndai ali ndai lu la she re. Rai gaw, 100 ning jaw poi ngut ai hte gaw, ndai masum ning masum tsa, jaw na masat masa i, ya hpawt ni hpawt din, anhte jaw ja ngu ai myit nga ai i, 150 ning, ya htining, anhte a KBC sasana, hkalup sasana gaw htining gaw 150 ning hpring na nga i, anhte Jinghpaw, Chyum laika mung 100 ning hpring na re nga, ndai chyeju shakawn hpawng de ga baw lahkawng i htining gaw, rai gaw, dai na masat masa hpa baw galaw na ngu ai ya, shingran mu komiti ni ntsa lam i dai hku myit nga lam nga hku rai nga. Dai gaw hpa baw ta, sasana bai galaw na, myi masum ning masum tsa aten hta gaw, ndai mungdan kata gaw, Maigan ngu gaw India de i, Kachin ni sa ai. Ya ndai Georgia, 150 ning ndai ngut ai hpang gaw, maigan sasana, mungdan din, panglai din, aga din, htunghking din, dai hku shingran mu nga hku rai nga. Dai gaw htaning i. Dai majaw anhte a arang gaw, ndai sasana galaw na matu re. Na KBC rung, ndai gawda tara ni hkan, Mengyu laika buk hkan ma, anhte KBC a shingran ngu ai i, vision, i dai gaw, lai sai ten na anhte a kaji kawoi ni, shanhte ka da gaw, lani mi na nhtoi hta, anhte KBC nawku hpung ni mungkan hpe daw jau let, sasana galaw ai ni tai nga na, nga rai nga. Ya ndai gaw dai gawda tara hte i dai hkan sa ra tara ni, ya ndai gaw shagrin na rai nga. I dai gaw anhte a shingran, lani mi na nhtoi hta mungkan hpe daw jau let sasana galaw na. Ya dai ni gaw masha ni e daw jau she anhte naw hkam taw nga. Hpyen yen shada anhte n lu bau ai, lani mi lu bau, lahkawng ya n lu bau ai. Masha ni jaw sha n-gu he anhte sha taw nga. Rai gaw, mungkan hpe daw jau let sasana galaw na ngu ai ga ndai gaw, dai ni na ten hta gaw, mani hpa rai nga, n mai byin ai. N mai byin ai. Rai timung, anhte myit da gaw, tu grai tsaw ai. Myit da gaw grai tsaw ai, na galaw ai gaw ndai npawt kaw na galaw ai. Mawdaw company langai mi kaw nga kun a, ora ga yan langai kap ai nga. Think globally, do locally. Nang myit ai gaw tut lamu du hkra myit u. Rai timung, galaw gaw ndai npawt nhpang kaw na, kachyi mi re kaw na galaw u. Anhte a shingran grai de na, grai tsaw ai. Dai ni na hkung nga yang gaw, ndai ga gaw mani hpa gaw re. Rai timung, ngai yu yang gaw, byin wa na masa nga. Mungkan mungdan shagu, mungdan law law de ya, anhte myu masha ni nga. Mungdan kaba, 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 mungdan kaji de mung nga ai. Mungkan hpe daw jau na matu, mai byin ai. Elephant byin naw ya, yung nga ai. Na yi gaw yu nga ai. Minit 5 ha ra sai nga ai. Ndai pulpit ni grai kangka hku rai nga. Bungli grai galaw ai. Hpa ya gara kaw du mat sai byin chye. Anhte a arang langai mi gaw, i dai majaw ndai, sasana galaw na matu re. Ya, minit 5 sha ra mat sai nga majaw, i, jahtum hpa baw tsun mayu ta, ngu yang e. Ya, ai mi tsun ai, anhte jaw ja, jaw gaw 100 ning, ja gaw 50 ning i, 150 ning hpe, jaw ja Jubli nga na shamying da ma ai. Rai gaw, ndai Jubli, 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 Jubli ngu ai ndai gaw, anhte shada lapran na madin ni la kau na matu rai nga, shada moi na mangut ngu na i, hpa baw ngu na, myit n pyaw hkat ai lam ni, mara raw hkat na matu rai nga. Israela ni gaw Chyum laika kaw gaw, hka pyi naw gaw shaprai kau ai nga i, Jubli du yang, hka pyi shaprai kau ai. Rai gaw, anhte a arang langai mi gaw, ndai jaw ja myit jasat, lai sai ten hta n mai ai ngu na pat hkum da lam ni dai ni gaw hpaw kau ra sai. Anhte bawlung kasup ai hku tsun ga nga yang, hpaw na kasup ra sai. Myen ga gaw hpun kaza ya rawng ai. Jaw ten hta gaw rai nu ga, Ya gaw jaw ja ngu ai 150 ning de du wa sai re majaw gaw, mi na myit jasat hte sha gaw n mai sai. Mi nga wa hku mi na myit jasat hte sha rai gaw, anhte jaw ja myit jasat ngu ai de, anhte n du ai. Laklak lai lai anhte myit ra sai. 40 lang na anhte hpung shawa hpawng, laklai ai, Chyum laika hta 40 ngu ai laklai ai. Dai re ai majaw, anhte a myit ai lam mung, laklak lai lai, moi de n myit ai de, moi de n myit yu ai ninggam de, anhte myit ra sai. Anhte Tara Jahprang laika, daw kaba 10, 16, i, myit masin matu gadoi mu, nga tsun ai. Anhte Tara Jahprang laika daw kaba 10, daw kaji 16. Myit masin matu gadoi mu. Ndai jaw ja de anhte lahkam sa wa na re majaw gaw, anhte a myit masin hpe, myit masin matu gadoi ra sai. Shawoi na masa hku sha rai yang gaw, ndai 40 lang ngu ai rai timung, anhte laklai ai mahtai lu na n re. Laklai ai mahtai lu na matu anhte a arang i dai hpawt n-gun jaw ai hta, nambat langai myit hkrum ra ai, nambat lahkawng ndai amyu ngu ai n mat hkra, anhte galaw ra ai, sasana galaw ra ai, ya langai mi gaw anhte a myit masin matu gadoi kau ra ai. Tara Jahprang laika daw kaba 10, daw kaji 16. Ya sasana galaw ai ni pyi naw gaw, amyu mat ai sasana kadai n galaw yaw. Anhte KBC i sasana, hkungga naga sasana sa ai. Tsun ma ai i dai de sa ai, lai sai ten na sara kaba ni, dai de na ni she, ha, ကျွန်တော်တို့ ကချင်ဖြစ်ချင်တယ် ngu da. Rai jang, a, n mai ai, anhte sasana sa gaw, nanhte amyu mat na matu n re, nanhte ni grau na rawt jat i galu kaba wa nna, lani mi na nhtoi hta nanhte hku na bai sasana lu galaw na matu she, anhte sa re, ခင်ဗျားတို့ ကချင်လုပ်လို့မရဘူး။ Mungkan ntsa hta amyu mat ai sasana kadai n galaw ai. Amyu a lam n tsun ai sasana gaw sasana ajet n re. ညီအစ်ကိုတို့၊ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်တော်၌ ညီအစ်ကိုတွေပဲ။ အားလုံးလာခဲ့။ အမျိုးဆိုတာ မရှိဘူး ngu ai ndai ni gaw sasana ajet n re. Madu Yesu gaw amyu a ntsa hta mahta nna she sasana galaw ai. Dai majaw, jahtum na arang ngu na i, ndai gaw, anhte a myit masin matu gadoi nna, laklai ai arang hte, ndai jaw ja maga de sa wa ga, ngu na dai hpawt, ndai hte hte n-gun jaw ai hku re, rai chyeju kaba sai.